Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi igamsung dinmun ho ihet nom diu tahsan in hiche ho hi neocha update hin bol u hitin, phat masa a chu boina jat chom chom na kinei jeh in ahung ki update man poi, tuni a hi gei lheh jongle ihet themna diuvin neocha hin seibe kit u hitin. Tuletu a hi inam lamkai hon jong pan nasatah in alauvin, igamsung uva ilamlhahna ho hihen, ichenna ho hijongle akitup theina dinga hi inam lamkai hon jong pan nasatah in ala e ti ho hi mu ahin, ahinla tuni a itopic diu hi ahile gave leu chun Kuki Highway, Kuki Highway, Kuki Land Highway ho hi kikah a boina ho ahilou vaile igamsung kichottona ho, boina ho hi iti dan ham ti ho chungchang ho hin sei u hitin, aban le mi khenkhat hin tuni chan geiya hi Kuki chate ikhangtou pouve tia jong hi lunggel jat chom chom inei uvin, ahinla igamsung uva thilsoh ho hi ga nungvet leu hen, ichan ham khat a ikhantou ahitai. Masanga Kuki Land in highway kinei lou ahi, Meitei gam ana kijotna mun chom chom a iche dinga hijongle Meitei gam ho pal louva hi kiche thei lou ahin, tua vang hi eihon highway ikisem uvin, khat le khat kijottona ho jong Meitei jao louvin jong ikhosa thei tauvin ahile, hiche ho jong hi development ichan ham khat aume ti hi ihet thei diu katahsan in, amasapen in Saibol lang hin sei u hitin, Saibol langa jong hi nute ho tile hen numei ho hi nasatah a pan la a, tuni chan geiya hi pang u ahin, eihon inosuh u Centre Force ho hi tua hi Meitei ho hin atin kit uva, nahung suh thei lou diu ahi, Kuki ho umna langa khu post nasem diu ahi tia hi nasatah a tohgon anei u ahin, hijeh a chu nute hon jong Saibol post muna kiphinna ho hi dalha thei louvin, hi tuni chan geiya hi pang u ahin, jan hi masa nilhah a jong chu go aju in dap adap toh, hita chu genthei tah in apang uve ti ho jong hi mu ahin, kipa um lheh jengin. Chule Saibol langa masanga Centre Force ho toh kinohtona a ana kitongkha ho, ana kisukha ho chu tuhin aoldom tauvin, danger point a pat a chu ahung potdoh in tua hi kiboina lai jongle ichan ham khat na development aume ti jong hi mipin ihetna diuva iga sei u ahin, hichea hi gave leu chun Meitei ho lang hin tua hi lhang ho jong hi ahal nam kei uva hita hi, State Force ho hi pang uva, amun amun a hi pang uva hita hi um uva, anung langa hi amaho jong nupi ho tou u ahin, hiche bana jong hi amaho hin hiche lai lah a hi Meitei insurgent ho tile hen UNLF ho hi koina ding tohgon ho jong anei uvin, hiche tobanga bulldozer ho mangcha a jong hi lamlen ho hi ahin sem uve ti ho jong mu ahin, ahinla mipi hung kihouto in nute hon jong hita chu gihna ana nei uvin, minute 10 sunga nahin suhthip diu ahi tia Centre Force ana hetsah dungjuiya chu Centre Force hon jong thu ana peuvin, hiche lampi asem ho jong hi ana ngauvin asem jom tapouve ti ho jong mu ahi kit in, ahinla hiche Saibol post lang ho jong hi ilunggel uva, ikoi jing uva, itaona ho uva ihet soh kei diuvin kahin tem kit in, ajeh chu hiche lai mun ho hi tuletua hi Meitei ho hin asei dan u hi ahile, hiche hi Imphal District in ahop ahi, Kangpokpi District in ahop poi tia jong hi cement ho a hi banner ho atah uvin, ajat chom chom ho plan ho jong hi agong jing uve ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu hiche lai mun hi ilhasoh uva ahile Phaileng mol lang toh kichottona ho jong hi ichan ham khat a hung hahsa ding dinmun a um jeh a chu nam sepai hon jong anung langa hi hoitah a agat u ahin, hijeh a chu amun a tou nupi hon jong, numei hon jong ikichat lou diu ahi, inampiu, nangho a dinga, nangho nampi chunga nadinna bang uva hi inampin jong nangho panlahna hi ahung kidinpi jinge ti hi iga sei u ahin, tuhin i highway kiban dan ho ga sei kit leu hen. Hiche hi ichenkhompiu Milong ho hin tua hi ilamlhahna ho hi ina khahpeh u ahin. Athu hi isei ahile chun tunaicha a thilsoh ahipon, masanga pat a ana kiboi jing u ahin ti chu, Vaiphei kho Leilon ihet diu ahin, hiche Leilon ho toh hin, hiche Milong ho kho hi aphat a kho min le amaho min ga kisei dan tin. Ajeh chu hiche hi social media a hin ha thethang teng jongle aphat louna teng aum jin, hijeh a chu eihon ihet them u le ahun ahi jengin, ihet themna diu chun hiche Milong ho kho toh Vaiphei ho kho hi ana kimat tile hen, tua India le Pakistan, POK akichu chu bang uva khu mun khat hi Vaiphei hon keiho gam ahi ti, amahon keiho gam ahi ti ahi, aphat chenga ana kichu uva, kiboi masanga jong chu nasatah a ana kijep jiuva, amaho le hiche langa Leilon ho hi nasatah a ana kiboi uva, chang le Leilon ho jong hin alamlen ho jong hi ana khahpeh jiuva, hita chu pan ana lah jiu ahin, hita chu ana kiboi jingsa ahiuvin, ahinla tuchung gal ihin nei u le hiche chance lahna a chu hichea Milong ho hin hiche lai mun chu phai langa kho hephalou ho koma hi ana kijoh uva ahile, hiche ana kichoh ho chun tuchunga hi bulldozer mangcha a i in mun ho hi ahin suh uva, pan ahin lah uva, in ho ahin sah got u le, hiche chu eimi volunteer tile hen i nam pasal ho hin hita chu hiche lai a hi in nasah thei lou diu ahi, hiche keiho gam ahi ti ahi, aga kham u le hiche chu hung sosang uva, amaho in tua hi chance lahna tah anei uva, i lampiu kijot to nau, Lamka le Saikul, tile hen Kanggui kijot tona lampi hi i khahpeh u ahin. Ahinla hiche ho jouse jong hi alangkhat a veleu hen i genthei diu ahi. Tua jong hi lamlen a che a gihna ding, suhna ding helou tampi jong um ahin. Ahinla hiche ho jong chu ache lheng theilou vang uva chu eimi kho a gih den uva, eimi kho a agih den na hovin jong neh le chah hoitah in asempeh uvin, pan alauvin agihna ding ho chan gei jong hi abolpeh uve ti ahin. Hiche tobang hi i vetna ahile, masanga Kuki chate hiche tobanga kilungset lou ahin, ahinla tua hi gal ihin nei uva, khat le khat hita i ga kithoto uva, khat le khat i hung kipan, i hung pankhom uva, khat le khat kilungset tah a hita i hung kiboipiu ho jong hi eiho dinga Pathen in lampi eihin sempeh ahi ti jong hi i hetdoh diu ka tahsan in, masanga chu phaitol sunga jong eimi tamtah chengin in hoi tahtah asauvin, mi thum mi li chenna jong chu asong asong a um jongle, eimi ho thinglhanga cheng ho Christmas phat le vanchoh a i hung jongle, itiham khat na i vaigei a bus ho i lap lou tengle, gihna ding cha jong kimu jou lou. Phai sunga i sopi i sanggam dimset jongle a in itna khat le khat kilungset to lou hela hita chu ana ki engbol tona jong hi um ahin, ahinla tua hi i vetna ahile, mun tina Kuki kahi ti popo vai le Kuki te kahi ti jousen kilungsetna hita chu khat le khat kipangkhom a, khat le khat kilungsetna hi ahung pun jong hi Pathen in i lampi ding u eihin gonpeh jing u ahi ti jong hi mudoh ahin, hiche ho jong hi i khantouna khat u ahin, masanga kilungset lou te tua hi khat le khat kilungset le kingailu tah in i pangkhom uvin, i gentheina ho jong i kithoto thei tauve ti hi i vetna ahile development khat ahi ti chu i ga seinom u ahin, aban le CoTU hon thuphon ahin neinau hiche chungchanga thuphon ahin neinau hi ahile, amahon jong hiche boina ho hi suhlhapna dinga hi tohgon ana lah uva, pan ana lah jing u ahin, ahinla hiche Milong ho hin ana kihoupi nom pouvin, kihou thei lou ding ahi ti ahi, pan ana lah phat uva chu mipi hi che theng thei louva hita chu ana kitang den u ahin, hiche kitang lah a jong hi i sopi pau Reverend Seilen jong hi alungdamsa hung kipo, Chandel lang Tengnoupal District langa kona hung kipo a, Lamka hung kilhut, Lamka a kona Kanggui a chenna mun lhut dinga hung kipo jong chu ana kitang den ahin, ahinla hiche jong hi i lamkai ho panlahna jal a chu thilong vang hi damsel in ahung kipodoh in, a chenna mun a hi vuiliam in, vuilemna kin ho jong ana nei tauve ti ho hi mu ahin, hiche ho chunga pan hin la a, i nam sepai hihen, i nam lamkai ho hijongle, achung uvin kipah thu i ga sei u ahin, hichea jong hi ga ve leu chun janhi a kitang den ho, Leimakhong ahin, tu le tu a i boinau hi, i highway u i boina pen u hi, sepai sung i jot nau toh, hichea milong ho kho i jot nau, hiche mun teni hi boi ji ahin. Tua hi Pathen in i lampi u i hin sempeh kit u hi ipi ham ti ahile, hiche highway Kuki chaten highway na lhun u hi adih poi, hiche khel uvin tia, i hin kohmuna khat na jong akilang kit in, hijeh a chu tua jong hi lamkai hon pan alauvin, hiche milong ho kho bypass bolna ding le, hiche army camp bypass bol a, Kuki highway, Kuki Land Highway hi hoitah a semdohna ding hi Pathen in i lampi u i hin kohmu jo ahi ti langa hi i kilah uva, thil hi ase langa i kilah ahile, sese jeng ahi, ahinla aphalang tah a hi kilah ahile chun ei dinga khantouna khat ahi ti jong hi i ga sei nom u ahin, tuni chan geiya hi mi tampi kitang den jongle Pathen lungsetna jalin Kuki chate i kilungset touvin, khat le khat gentheina i kithoto thei uvin, gihna ding jong alhasam pon, nehna ding jong alhasam poi. Amahon itobanga i suboi u jongle, Kuki chate i boi pouve. Kuki chate khat le khat kithoto theina dinga Pathen in lampi i gonpeh jo ahi ti hi i het theina diuva tunia hiche news ho hi hung kisem ahin, amasapen a chu ahile Kuki chunga Pathen in thilbol abol ho hi ga ve leu hen point thum kahin tahdoh in, akhatna a hi kilungtohna, ahilou vaile lamlen semphatna, ahiloule lamkai pha eilhenpehna khat ahin, tu chunga hi hiche tobanga hi gal hung kinei hihen lang, masang banga ana kiche jing le khat le khat kingailutna ho jong hi umlou ding ahi. I lamlhahna a hi eimi kho ijat um jongle, eimi ho jong khat le khat kingailu lou, lhunna ding jong kimu jou lou, koiman jong a in lhunna dinga jong eipeh nom lou ahin, ahinla tu chunga hi kingailutna i nei thei tauvin, khat le khat i kilungset thei tauvin, khat le khat gentheina i kipothop to thei tauvin, hiche ho jong hi Pathen in Kuki chate dinga lampi eigonpeh khat u ahi ti hi, i het diu ahin, abana chu ahile lamlen ho jong hi masanga Pu German in i vision u hi masanga Kuki chate hiche tobanga hung um khante ti hi ana gel jeh a lamlen hoitah khat ina sempeh u ahin, ahinla ina pom thei pouvin, ina pildoh pouvin. Hiche ho chu utilize ana kibol thei lou ahin, ahinla tu chung gal i hin boi uva ahile, hiche ho jong hi utilize hoitah a kibol tan, akimang thei tan, hiche lamlen ho mangcha a jong hi nomtah a Meitei gam jot lou hela, eiho gam ma kona, mun khat na kona mun khat nomtah a i kijot to thei ho jong hi Pathen in i lampi u i sempeh u ahin, Kuki chaten separate administration na dei uva ahile, hiche apoimo e ti hi, ani ani a hi i komu jing e ti a hi i kilah diu ahin, abana chu lamkai jong hi tua i lamkai ho hi masanga lamkai a jong ana pang lou, ana kihe jong ana kihe phalou ho jong tampi um ahin, ahinla gal i hin nei uva ahile i nam sung pona tahtah ho lamkai a ahung pang uvin, i lamkai hon jong nampi kong hita hi tol ding ahi ti a lamkai pha, lamkai hoi i hin kilhendoh theina ho jong hi Pathen in i lampi u i hin komu jing ahi ti jong hi ka seidoh nom in, abana achaina dinga ka ga seinom chu hiche lamlen i semna uva vang hi, hinge lamlen semna dinga tax i don u le akhoh poi. Ahinla lampi tina checkpoint i koi uva, eiho le eiho sum i kidon u vang hi adih thei poi. Business bol ahilou le passenger a lhai ho chu hinge dong u hite, amaho jong passenger sum hol a lhai ahiuvin, amaho henga chu tax i lah u le akhoh poi. Ahinla private na lhai ho, kin khoh tahtah a mun khat na kona mun khat kijot tona a i hung lhai teng le, hita ina kikham tan uva sum i kithum ho vang hi adih akisa poi. Itiham khat na kiphalna a, ama ama a in duty po ho genthei sa a, theitui ham, sum le pai ham apeh ho vang akhoh poi. Ahinla post i semna hova genthei tah a, mun khat na kona mun khat alou thei louva sum nei hih jongle ama private car a hung lhai ho sum idon ho vang hi adih poi, hijeh a chu business bol a passenger a lhai ho idon uva ahile dong u hitin, eiho le eiho kikah a hiti hin kibol da leu hen vang, hiche hi neokhat suggestion kaga bol thei ahin, hiche chan chu neokhat iboina ho ahilouleh Kuki Highway, Kukiland Highway ho aboi dan le iga hetthem na diuva, tunia iboina ho hi Kuki chate gam le nam khantou dan ahi, itobang khantouna inei uvam ahilouleh hitia boina itoh cheng uleh eiho dinga hi khantouna akibelap jing e ti hi ihetthem na diuva iga sei thei ho. Hiche chan chu hintin, itiham khat a update ahung um kit nai jongle, jan lang jongle hin bol kit u hitin, hiche chan chu tunia Kukiland Highway ho kikhah dan le mihem ho ikichih thei diuva ihin sei u hintin, tuletu a hi milong ho lunggel hi ahoi poi, hijeh a chu ahithei chan a hi milong ho hi ignore ibol tho diu ahi. Amaho kiboipi kham jong ahipoi, hijongle tuletu a vang hi alang alanga ihung boi uva ahile kiboi se ding ahin, hijeh a chu ahithei chan a hi milong ho hi ignore ibol tho uva, imelma ho jong hi jo theina dinga hi pan ilah u angai ti jong hi mu ahin, lekha khenkhat kimu ho a chu tua hi Kukiland hi central government in accept abol tan, state dinga jong hi phatsahna anei tan, ahinla state government phatsahna bou hi vat ahitai ti ho jong hi akimu in, hiche ho igam tup mu ahilouleh ilungtup ho hi imolso na diu jong hi nai mama ahitan, hijeh a chu kanam mite ho lunglha lou hela pan ilah uva, boina ineina ho hi, ihin suboi ho hi eiho dinga kalkhat sonbena, stepping stone atiu, sapten stepping stone ati banga khu kalkhat isonbenau, imachalna khat u ahi ti lang joh ahi. Hiche solution chu ikiholdoh uva, pan ilah jing uva ahile imasot jing diu ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.